Nyob zoo tsoom phooj ywg, ntawm no kuv Paj Xyooj rov qab ntsib nej sawv daws txhua leej txhua tus nyob YouTube yom. Hnub no kuv muab nqe los tham txog qhov tias peb ua YouTube tau nyiaj, yog hais tias peb ua YouTube mus ua lag luam yom. Xws li koj ua YouTube mus ua tau nyiaj ntawd ua txawv xws li koj ua YouTube mus tau lag luam yom. Ua YouTube lag luam mas txawv loj kawg nkaus ua YouTube tau nyiaj YouTube yom. Yog li ntawd ib yam li tsis yog tias kuv tus kheej ua tau zoo, kuv paub ua tau kuv tshooj loj kuv los hais ib yam li qhov no kuv hais raws li kuv tus kheej paub thiab, ho xws li tej tus kuv tab tom ua tsis tau ua tau zoo ho yog tias tsis tau paub ua yuav ua li cas thiaj zoo yom. Phim ntawd yog tias koj twb txawj tshaj li koj saib ua si los yog hais tias koj tsis tau paub no los peb sawv daws los saib ua ke thiab los sib tham, tham txog ua li cas thiaj tsim nyog thiab ua li cas thiaj pab tau peb txoj kev mus ua YouTube no tau zoo yom. Vim tias xyoo 2020 no peb ua dab tsi tsum tau ua YouTube thiab yom. Xab mais no xws li tam sim rau lub sij hawm xyoo 2020 no YouTube thiab Facebook tseem mus ib txhij tias ib txhij yom, ib txhij tias no yom, tsis tau ib tug qis tus siab yom. Vim tias ob qho no ob qho tseem ceeb tshaj plaws rau peb rau lub sij hawm 2020 no yom. Ua ntej kuv hais mus rau YouTube ntej yom. YouTube yog tias koj yog tus neeg koj ua mus rau tau khwv nyiaj YouTube, tau nyiaj YouTube mas yuav tsum xav txawv. Yog tias koj ua YouTube mus rau ua sab lag luam no mas yuav tsum xav txawv yom. Ua ntej thaum peb ua yog hais tias thaum peb tab tom ua ntawd peb tsis tau ua mus rau sab twg yom. Xws li yuav ua mus rau sab, kuv hais ua ntej hais sab ua khwv tau nyiaj YouTube yom. Yog tias yuav ua khwv nyiaj tau nyiaj YouTube no mas yuav tsum nkag siab tias yuav ua li cas tib neeg thiaj paub tau yus ntau thiab ua li cas thiaj muaj tib neeg saib. Yuav tsum paub meej li ntawd thiaj yus thiaj pom qab ua yom. Ho yog xws yus tus kheej mus ua rau sab twg, xws li yuav ua mus rau sab tham xov xwm los yog mus rau sab yus txoj ntaus tawb ib yam li txawm tias dab tsi dab yom, txawm tias koj mus thaib me kab me noog los yog liaj teb los yeej tau tag nrho yom, mus thaib teb chaws los tag nrho yom. Kuv yog tias rau sab koj mus khwv ua mus rau tau nyiaj YouTube. Yog li ntawd thaum no yuav ua li cas thiaj li ua tau nyiaj? Kuv hais txog qhov hauv paus mus txog qhov ib yam li yuav ua li cas thiaj tau nyiaj yom, qhov no kuv hais raws tus kheej paub xwb yom. Yog thaum peb xav tias peb yuav ua mus rau khwv tau nyiaj YouTube no mas peb yuav xav tias yog li ntawd cov neeg tab tom saib peb, peb ntawd yog leej twg thiab, ho yog peb txoj hauj lwm ntawd, peb txoj lus peb yuav coj raws peb tshooj YouTube ntawd peb yuav puas tau nkag siab yus txoj lus ntawd zoo thiab yus tus puas paub tau. Xws li yog tias koj yuav ua piv txwv xws li koj tus neeg mus thaib kab thaib nraus no koj tsum tau nkag siab rau tso lub sij hawm no ntau thiab mus thaib txhua yam kab noog txhua yam no yus tsum tau thaib qhov no qhov yus mus thaib xwb. Qhov tias yus txoj lus yus hais li cas thiaj phim los tej thiaj nyiam no qhov ntawd tsis hais txog yom. Yog li ntawd yuav ua li cas thiaj li yus thiaj li muaj qhov tias yus nkag siab mus txog sab xws li yus txoj lus yus hais li cas tej thiaj nyiam mloog. YouTube xab mais no tsis yog tias koj cia lam tau lam ua muaj neeg saib yom, txawm li cas nws fais muaj nuj nqis ho rau lawv tej thiaj li saib. Xws li yog koj tus neeg mus thaib kab thaib nraus ib yam lawv tej pom tau tias yuav zoo tiag thiab tias mus thaib teb chaws zoo tiag, sawv daws thiaj nyiam caum koj no thiaj li lawv tej thiaj saib thiaj tau nyiaj yom. Thiab qhov khwv nyiaj YouTube no mas yus fais tsum tau, yus tsum tau nrhiav tib neeg saib coob kawg nkaus thiab yuav tsum tau muaj neeg pab yus xub thiab pab saib xyuas ntau tshaj plaws thiaj tau nyiaj yom. Yog vim li ntawd thaum no peb ua tshooj YouTube uas tau khwv nyiaj no mas, ua YouTube tau nyiaj no mas yog qhov nws nyuaj. Yog yuav ua ib tshooj YouTube txog lub sij hawm kws mus qhib nyiaj no kuv xav tsis nyuaj yom. Thiab thaum no kuv tab tom hais rau qhov tias txawm tias koj mus thaib kab thaib nraus, koj mus thaib teb chaws thiab koj ua dab tsi los yuav tsum tau nkag siab tseem ceeb, yuav tsum nkag siab yus txoj lus hais li cas thiab ho yus puas paub yus txoj lus kws yus npaj ua yus tshooj YouTube ntawd yom. Xws nyab laj lawv chủ đề YouTube yom, xws li chủ đề ẩm thực thiab yog tias chủ đề xws li nyab laj lawv chủ đề yom. Xws li kuv tshooj lub chủ đề xav tias sib pab sib qhia kev lag luam thiab yog tias sib pab sib qhia mus txuas ntxiv ib yam li yav tom ntej xyoo 2021, 22, 23 ntawd mus yom. Raws li yus ua li cas thiaj li yus thiaj nkag siab hauv YouTube thiab hauv Facebook no yom. Xws li ntawm kuv tus kheej lub chủ đề thiab kuv txoj lus yog tham txog tej ntawd yom. Xws li yus ib tug neeg yuav mus thaib kab thaib nraus yus tsum tau txoj lus xws li yog thaib kab thaib nraus ho yog tias nyob sab hauv yom. Nyob ntawm tus kheej saib tseem ceeb tshaj plaws yog qhov tias peb puas nkag siab peb txoj lus peb yeej npaj ntawd thiab peb puas muaj peev xwm npaj tau mus. Yog peb xav tias peb muaj peev xwm npaj tau peb txoj lus ntawd mus thiab peb nkag siab no peb thiaj li rau siab ua thiab peb thiaj li tawm lub tswv yim thiab ho yuav ncaj txoj kev peb nyiam thiab peb thiaj muaj lub dag ua lub zaus txuas ntxiv mus. Yog xws li ua YouTube ua yooj yim hais tias ib hnub thaij ib yam, ib hnub thaij yam xws li hnub no yus mus liaj teb thaij liaj teb tag kis rov qab ua mov noj los thaij zog mov noj no, yog hais tias nyob tsev los yeej thaij no tsis muaj hauv paus ntsis ces yeej tsis tau no, yeej tsis tau nyiaj no vim tias xab mais na koj ua dab tsi tab sis koj tham txoj lus twg tab sis txoj lus ntawd tsum tau muaj nuj nqis rau cov niam tij neeg saib thiaj li tau. Yog tias koj ua li ntawd ces txawm koj ua zoo npaum li cas los ib yam tus neeg saib ib zaug tas nws tsis xav saib li os. Yog YouTube no yog tias xav kom tau nyiaj no mas yuav tsum tau muaj neeg saib ntau ntau thiab saib mus saib los xws li nkawd cov hu nkauj. Yog li no yus thiaj tau nyiaj ntau. Thiab kuv hais xws li txhais tau tias yog peb xaiv txoj lus twg los ua peb tshooj YouTube peb tsum nkag siab meej txoj lus ntawd peb puas tau paub nkag siab txoj lus ntawd meej thiab peb puas muaj peev xwm npaj tau txoj lus ntawd mus tau zoo kom pab tau sawv daws yom. Ho yog kuv hais no qhov yog mus rau sab khwv nyiaj YouTube yom. Yog li ntawd thaum no kuv rov qab hais txog tias yog peb pib ib tug ua ib tug YouTube mus txog tau khwv nyiaj nyuaj thiab yooj yim, qhov no yog qhov tseem ceeb os. Peb yuav ua li cas peb thiaj li npaj tau peb tus YouTube no mus tau khwv nyiaj, yog qhov nyuaj kawg nkaus thiab ib qho nyuaj tshaj plaws rau peb cov phooj ywg thiab peb cov tab tom ua YouTube yom. Xws li kuv muab coob tus khwv tau nyiaj tiag tab sis mas ib yam li txawm tias ib puas tus zaum muaj ib ob tug thiaj ua tau ntawd yom. Ho cov kws tsis ua tau qhib tau nyiaj no ces twb yog kuv muab coob tab sis cov tias koj twb khwv tau ua qhib tau nyiaj koj yuav ua li cas koj thiaj muaj nyiaj ntau thiab ua cas thiaj tau nyiaj ntau qhov ntawd tsawg tus yom. Kuv nyuaj kawg nkaus yog xws li tias txawm txoj hmoov zoo thiab no yom. Tab sis yog yuav xws li kuv hais yog hais tias yuav ua ib tug YouTube mus khwv nyiaj uas txo qhib nyiaj no ces tsis nyuaj na. Yog tias koj ua tus YouTube khwv tau nyiaj pab ntawm yus tus kheej ib qhov dab tsi ntawd yog xws li yus ua ib txoj hauj lwm lwm qhov tab sis yus tso ua YouTube no muab qhov nyiaj los pab tau yus tus kheej no, mas yog ib qho tias nyuaj. Ua ib tug YouTube mus txog lub sij hawm qhib nyiaj tsis nyuaj, nyuaj kawg nkaus thaum kws koj qhib nyiaj tas es txuas ntxiv mus yuav ua li cas thiaj li muaj nyiaj ntau ntau tsis hais ua li cas thiaj li muaj nyiaj pab tau nws tus kheej sab hauv qhov no yog qhov thiaj yog qhov nyuaj. Txawm tias kuv tus YouTube no me thiab qhib tsis tau nyiaj qhov no tsis tseem ceeb, kuv tseem ceeb kuv hais yom, xws li tej tus yus pab npaj yom. Xws li yog hais tias kuv xav tias kuv ua YouTube mus tau nyiaj no mas kuv ua txawv, tab sis xws li tam sim no kuv tab tom nrog nej tham no kuv ua no mas yeej tsis txaus peev xwm qhib tau nyiaj yom, yog ib qho tias nws nyuaj thiab ib qho kuv tsis tau hais txog ib yam li cov video kuv twb hais txog los yog li cas kuv ua txoj no yog li cas txoj no tsis tau nyiaj kuv twb hais ntau ntau cov video ntej li yom. Thiab yog li ntawd, yog tso li ntawm kuv tus kheej xav ua ib tshooj YouTube mus qhib nyiaj no mas tsis nyuaj, yog tsuas koj ua tau qhib nyiaj txuas ntxiv mus yuav ua li cas thiaj tau nyiaj no qhov no tseem ceeb yom. Qhib nyiaj no muaj ntau tswv yim ua na, yog tias koj ua tus YouTube tsis tau muaj tus neeg xub thiab koj tsis ua YouTube mus tau nyiaj no ces yeej yooj yim thiab tsis nyuaj npaum li qhov tias yus tus YouTube tawm nyiaj, tawm nyiaj zuj zus rau yus tus kheej na. Xws li koj tus pib ua, nws muaj ib puas tsav yam tswv yim rau koj ua mus txog lub sij hawm qhib nyiaj yom. Yog vim li ntawd, yog peb nkag siab tias peb ua mus YouTube tau nyiaj no ces peb kuj ua raws li sab txoj cai kws mus tau nyiaj YouTube. Yog tias peb xav tias peb mus ua YouTube rau sab kws lag luam es mus khoom no ces peb tsum xav thiab peb tsum paub meej qhov no. Yog ib tug neeg ua mus txog sab kws lag luam ces nws tsis xav txog tej no ntau ntau yom. Qhov no ib pliag mas hais txog qhov tias yog li cas thaum no peb ua tus YouTube mus khwv nyiaj na ua li cas peb thiaj li tau txog lub sij hawm txog qhib nyiaj thiab tau yom. Xws li kuv hais raws li kuv paub thiab raws li kuv pom thiab kuv txhawb fawb thiab raws li kuv nkag siab ntawm kuv tus kheej, yog ib tug YouTube yog koj pib ua mus txog qhib nyiaj muaj ib puas tsav yam xws li ib, koj mus, cov no muaj cov phooj ywg ntau ua yom, xws li sib pab sib hais sib sau nraud tias kuv pab xub koj, nyab laj tias xub chéo no yom, xws li kuv xub koj koj xub kuv tag thiab ib qho tswv yim thiab. Ob, yog tias rhau nyiaj yuav yom, rhau nyiaj yuav kuv tau, rhau nyiaj yuav muaj ntau yam yuav thiab, xws li rhau nyiaj yuav sij hawm txaus thiab, sij hawm txaus yus tus YouTube qhib nyiaj thiab ib yam li tsis tias koj yuav ib zaug tag nrho tab sis koj maj mam yuav ib txhia thiab tib neeg saib ib txhia thiab ces pab tau yom. Xws li yus rho sij hawm yuav cov rhau nyiaj tsuas yuav sij hawm txaus yus tus YouTube pab ntxiv qhov tias li cas thiaj txaus qhib nyiaj thiab. Ob los yus quảng cáo yom, quảng cáo YouTube yom, yus quảng cáo YouTube mus tso yus tag nrho yus hais Hmoob yus hais neeg thiab yus hais tib neeg no ces yus muaj quảng cáo, quảng cáo no mas muaj ntau tus, tseem tsis tau paub txog yus vim tias quảng cáo no yus poob nyiaj os, quảng cáo no mas poob nyiaj tab sis nws poob me thiab, tsuas koj quảng cáo me ntsis txaus yog koj tus YouTube qhib nyiaj tias koj quảng cáo ces yeej tau thiab. Quảng cáo no xws li quảng cáo mas xws li kuv muab kuv tshooj YouTube no, kuv hais ib txoj lus tias nyob zoo tsoom phooj ywg ntawm no, kuv Hwj Xyooj kuv tus YouTube li no thiab kuv txoj lus li no thiab, yog tias nej pom kuv no neb txhawb nqa kuv thiab neb nias kuv neb subscribe kuv hov no ces txoj lus kuv quảng cáo tas no ces kuv muab tso Facebook, YouTube mam li mus w mus tso peb cov Hmoob los yog peb haiv neeg thiab lawv tej saib pom lawv tej pom yus xws li neb tab tom saib saib YouTube tawm plaws ib qho quảng cáo no ces yus muab yus tso xwb ib yam li ntawd yom, tso ntawd ces thaum no lawv tej pom lawv tej nyiam thiab kuv tsom yus thiaj tej nias subscribe kuv yog ib qho thiab. Ho ob tias yus yeej muaj share mus tso Zalo thiab share mus tso Facebook kuv ces ib qho thiab, yus muab ib puas ntawd tsav tswv yim yom. Thiab qhov tseem muaj qhov tias xws li yus yeej muaj ntau yam tswv yim ua ntau yom, xws li koj muab lawv tej nkoj, tej nkoj txhawm tias nkoj dab tsi tseem ceeb na, thaum no koj tus YouTube tsis tau qhib nyiaj tsis ua cas. Xws li Facebook koj mus rub lawv tej nkoj los tso thiab koj los hu nkauj thiab koj ua ib puas tsav yam tsom kwm tsuas lawv tej nyiam thiab koj yeej ib qho tau thiab. Yog li txawm tias koj pom luag tej ua ib zaj nkauj zoo koj mus thaib tas koj rov qab mus tso koj lub los ib yam li nkauj mas yog qho tias yog ib co ob peb qho tias luag tej yooj yim nyiam thiab lub nim tsom xws li koj tshooj YouTube xws li kuv tshooj YouTube me no kuv muab cov neeg tab tom hu nkauj xws li tej tus muab koj muab npe tej txoj nkauj zoo los kuv muab dhau dub kuv tso hov kuv sau nws lub npe ntawd xws li zaj nkauj ntawd ib txwm lawv twb paub tas tias lawv tej sau lub npe zaj nkauj ntawd ces tshwm tawm kuv tshooj YouTube li, thaum no kuv yeej qho tias pab tau thiab kuv yeej ib lub tswv yim thiab yom. Kuv tsis tas li ntawd, tseem muaj ntau ib puas tsav yam xws li yus tseem thov phooj ywg thiab tej tus kws ib yam yus txawj yus nkag siab me ntsis thiab yus paub me ntsis, yus thov tias koj pab kuv share thiab koj thov koj pab kuv tso kuv tshooj YouTube tawm me ntsis kuv tham txog kuv lawv tej koj cov phooj ywg lawv tej paub txhawb nqa kuv thiab kuv ib qho thiab. Ib puas tsav yam no yog, yog tias yus xav tias ua tshooj YouTube mus qhib ua txij thaum tsis tau muaj neeg paub yus mus txog thaum qhib nyiaj no yog tias tham me twb tsis txawj tas, puas tsav yam na, ib puas tsav yam lub tswv yim ua tau na, tab sis tseem ceeb yog thaum kws koj qhib tau nyiaj es thaum no koj yuav ua li cas koj tshooj YouTube muaj nyiaj na yom. Tseem ceeb no, txij thaum koj qhib nyiaj mus txuas ntxiv mus ces thaum no ces yog tias koj txoj lus tsis muaj nuj nqis thiab ho yog pab tsis tau sawv daws no ces lawv tej saib me me tej tawm saib me me tawm thiab ho yog tias thaum no ces yus txoj lus tsis muaj nuj nqis no ces qhov nyuaj kawg nkaus yog xws li YouTube muaj txhia xws li muaj tib tug yog vim li cas yus txoj lus txawm tau muaj nqis xws li muaj tib tug cov neeg subscribe thiab cov neeg tsaws no tsawg tsawg tab sis nws tshooj YouTube tau nyiaj ntau. Kuv tsis yog teb chaws, kuv tsis hais mus hais tias teb chaws sab nraud saib tau nyiaj ntau, teb chaws Nyab Laj saib tau nyiaj tsawg, qhov no leej twg yeej paub tsis hais txog yom, tab sis yog tseem ceeb yog qhov tias yog li cas tus YouTube neeg sub tsawg thiab tus neeg sub ntau, tsis yog tias tus twg sub muaj neeg subscribe ntau ces sub ntau ces ntshai tau nyiaj ntau tsis yog na, tseem ceeb yog qhov view yom. Qhov view thiab yog qhov view thiab yog qhov nyiaj xws li muaj ib tug muaj 60 70 txhiab tab sis mas cov view tsis npaum xws li muaj ib txhia plaub tsib txhiab tus neeg sub yom. Tseem ceeb yog qhov no yom. Yog vim ntawd yog tus neeg ntawd tsuas yog nws txoj lus muaj nuj nqis thiab lawv tej saib mus saib los thiaj pab tau ces lawv tej xws li YouTube pom tau tias saib ho pom mus txog ntsis ces nws muaj nuj nqis. Xws li ces koj txoj lus tsis muaj nuj nqis lawv tej tsuas saib ib ntsab ib ntsab ib ntsab tas nej muaj tua tej muaj tso nrawm tas li no yeej tsis tau yom. Xws li kuv txoj lus no yog kuv txoj lus yog hais tias yog tej tus neeg nyiam nyiam YouTube los yog tias nws muaj xav mloog no thiab ces tej tus kws nws twb paub ho yog tias nws tsis xav mloog no nws kuj muaj tuaj nws kuj muaj tso nrawm ib qe ib qe saib saib no ces tas li no. Zoo li kuv tshooj YouTube no nws twb tsis muaj nuj nqis yom. Yog kuv yog li ntawd hais tau tias txij thaum koj ua tau nyiaj lawm, yog qhov tseem ceeb txij thaum yus pib mus qhib nyiaj ntawd mas yog xav ua li ntawd mas ib puas lub tswv yim ua tau yom. Ib puas lub tswv yim yeej tseem muab ua tau mus txog qhov tias pib qhib nyiaj yom. Thaum pib qhib nyiaj no mas twb yog qhov tias peb mam li hais txuas ntxiv vim tias kuv tsis tau muab peev xwm ua txaus ntawd thiab, hos tias kuv tshooj YouTube tsis txaus ntawd thiab yus hais lawm zoo tsis muaj nuj nqis thiab kuv tsuas hais xws li qhov kuv nkag siab kuv paub. Tab sis kuv lub hom phiaj mus txawv yog tias kuv xav tias kuv ua tshooj YouTube mus khwv nyiaj no ces tau nyiaj no ces kuv yeej tsis ua xws li no lawm. Tab sis kuv xav tias qhov no txawm hais tias qhov nyiaj ntawd tau tsis tau los yeej tsis ua cas, tseem ceeb kuv ua tau raws qhov kuv nyiam thiab kuv xav ua thiaj yog tseem ceeb. Vim tias nyiaj ces txawm ib ob txhiab los ib ob daim los kuv yuav nyiaj, leej twg yuav nyiam tab sis mas nyias muaj nyias lub hom phiaj xav txawv yom. Vim li ntawd kuv txoj lus hnub no, kuv tham txuas ntxiv qhov tias yog li ntawd qhov no qhov mus ua khwv tau nyiaj YouTube yom, yog tias ua YouTube ua lag luam yom. Ua YouTube lag luam yog li cas? Ua YouTube lag luam mas kuv hais meej li nws tseem nyuaj tshaj ib npaum, ob peb npaum na, ob peb npaum hais tias koj ua YouTube khwv nyiaj ne yom. Ua YouTube tau nyiaj yom, ua YouTube tau nyiaj no mas tsuas tias koj tsuas xam tau lub tswv yim kws ua tau los tej zoo siab thiab ho los tej nyiam thiab muaj nuj nqis xwb na. Tsis tas no, YouTube koj ua tso lag luam no mas yog ib qho uas nyuaj kawg nkaus. Koj tsis ua YouTube los koj tsum tau nkag siab txoj kev lag luam no. Txoj kev lag luam no ntshai kuv xav tias peb ua tib neeg nyob txoj kev kws nyuaj kawg nkaus thiab yog txoj kev lag luam yom. Txoj kev nyuaj kawg nkaus yom, vim li cas yog nyuaj kawg nkaus yog txoj kev lag luam? Yog li cas luag tej, yog li cas txoj lag luam no ho khwv tau nyiaj txhua yam, yus txoj hauj lwm tau ntau tag nrho thiab yog tias yog li cas muaj tib neeg muaj peev xwm khwv tau nyiaj ntau tab sis twb tsis kam mus ua lag luam, tseem mus ua zog rau lwm tus neeg yom. Ho yog li ntawd yog tias txoj kev lag luam yog txoj kev nyuaj kawg nkaus thiab na. Thiab kuv tsis tas ntawd nej xav tias, nej twb xav yom, nej xav nej yog, yog vim li cas los tej ua li cas los yog kuv yuav qhov tau nyiaj thiab ua li cas los kuv yuav qhov tias mus xauj tau lag luam yom. Xws li txawm tias koj ua dab tsi los koj tsum tau muas tawm, muas tawm thiab yuav los ces yuav txhais tau lag luam. Yus ua dab tsi yus tsum tau muas tawm yom. Xws li koj, kuv hais ntau ntau yog tab sis kuv rov qab hais yom, xws li txawm tias koj mus ua, mus yuav khoom txhua yam muas tawm los yog kuv yuav tau qhov nyiaj. Yog tias koj mus yug tib pab qaib npua nyuj twm txhua yam los koj tsum tau muas tawm koj thiaj tau nyiaj. Ces txoj kev lag luam no yog qhov nyuaj kawg nkaus thiab. Kev lag luam ib txwm lawv tej hais nyuaj tab sis txuas ntxiv qhov tias thaum no ua kev lag luam online, yog li yog nyuaj nyuaj tej no yog twb nyuaj tab sis txuas ntxiv qhov online na yuav kawm ob qhov thiab. Qhov offline yuav li cas nkag siab rov qab, yus cov peev xwm na txuas ntxiv qhov tias yus online thiab, txuas ntxiv qhov tias yus tus kheej yuav kawm tau li cas thiab hais lus tej puas nyiam mus thiab puas pab tau thiab thiab. Kuv tsis tas li ntawd, thaum koj txawm tias koj txawj koj nkag siab koj hais los puas muaj tus neeg kws ncaj nyiam koj txoj lus, vim tias cov neeg nyiam lag luam no tsawg tsawg thiab. Ho tus kws nws txawj ces nws hais tias nws paub tshaj nws tsis nyiam mloog, tus tsis paub nws tias kuv twb tsis yog neeg lag luam kuv tsis nyiam mloog, kuv tsis phim. Yog no mas ib qho tias nyuaj kawg nkaus thiab, vim tias ua YouTube mus txog sab lag luam no mas yog ib qho nyuaj kawg nkaus na. Txawm cov neeg sub txawm tias koj ua tau zoo npaum li cas, cov neeg sub like no yeej tsis txawj npaum xws li tus neeg mus ua kev lom zem thiab kev khwv nyiaj yom. Tus neeg kws mus ua kev khwv nyiaj no mas nws tsuas xam tau lub tswv yim ua li cas thiaj pab tau txoj lus ntawd zoo thiab ua li cas lawv thiaj nyiam saib xwb no. Tus neeg kev lag luam no mas nws xav li, mus kawm ib puas tsav yam xav li cas thiaj li, yus thiaj txawj ua tau tiag, ua tau tiag thiab yuav ua li cas thiaj li tham tau luag tej mloog thiab muaj tiag thiab hauv lub txaus ntseeg tiag thiab. Txuas ntxiv qhov tias yus ua li cas yus thiaj li yog ib tug neeg ua tau txoj lag luam ntawd zoo thiab lawv tej nyiam tej tsom thiab. Ho yog tias yus nkag siab mus rau yam khoom twg xws li kuv muab cov khoom no li kuv yuav tsum tau nkag siab nws paub meej, paub meej nws tias nws yuav pab tau peb tus kheej li cas thiab. Ho yog tias peb yuav tsum tau nkag siab txhua yam ib puas tsav yam yom. Yog vim li ntawd cov phooj ywg ho yog cov kwv tij kws ua mus ua YouTube mus rau sab luam, yog li cas cov neeg sub like pheej tsawg tsawg thiab tsis npaum li cov neeg ua lom zem no ces yog vim qhov no yom, vim cov neeg nyiam thiab cov neeg com no tsawg tsawg thiaj tsis npaum yom. Yog cov phooj ywg kws mus ua rau sab kws tham xov xwm yog tham, yog txhais tau tias ua rau sab kws tau nyiaj YouTube no yom. Tseem YouTube no thiaj li tib neeg saib coob thiab tib neeg com thiaj ntau yom. Yog li ntawd kuv txoj lus hnub no ces txhais tau tias ua YouTube khwv nyiaj ces yooj yim dua, ua YouTube tau nyiaj yooj yim dua ua YouTube lag luam. Tab sis yog li cas luag tej tsis tas nrho mus ua YouTube tau nyiaj thiab luag tej ua YouTube lag luam yom. Yog hais tias yus muab ob qhov sib xav no mas nws qhov nyiaj no nws txawv deb kawg nkaus yom. Xws li tus neeg ua YouTube lag luam no mas nej tsum tau nkag siab nws yog ib tug neeg ua lag luam no mas tag nrho nws pab pawg kws coj nws thiab ib txwm saib nws ntawd thiab cov neeg ntawd tag nrho yog nws pab pawg thiab. Koj muaj txoj lus zoo, koj faib los nws nyiam nws kam txais. Koj muaj ib lub tswv yim tshiab koj qhia nws nws kam txais. Koj muaj yam khoom zoo koj muag tawm mus nws sawv daws sib pab txhawb nqa. Vim kuv tsis tas li ntawd tus neeg kws tab tom ua tus YouTube khwv nyiaj thiab ua YouTube lag luam no, luag tej yeej ua txhem ib yam li xaiv os. Yus yeej paub zoo tias 100 tus ces tsuas xaiv tau plaub tsib tus thiab yog tus nyiam yus thiab ho yog tus ncaj txoj kev lag luam tus ntawd thiaj com yus. Yog li ntawd yus xaiv li ob peb txhiab tus neeg yeej tau ob peb tug, ob peb txhiab tus neeg yeej tau ob peb tug no mas ob peb tug ntawd yog ob peb tug kws pab txhawb nqa yus. Tus neeg kws txhawb nqa yus no tus neeg no yog tias koj pab tau nws lawm nws yuav pab tau koj ib puas tsav yam xws li tus nyiaj YouTube no yom. Yog hais tias peb cov tib neeg tag nrho Nyab Laj yog, hais mus rau Nyab Laj pem peb Hmoob tsis tau muaj tus ua tau loj thiab siab. Xws li tej tus Nyab Laj keej keej kawg Nyab Laj teb no, tej tus xya lab, 7 triệu, 8 triệu subscribe, tej tus no ib hlis ces lab 100 triệu, 100 lab yog 100 triệu, ces sab hauv sab saud 100 triệu no yog thiaj li tau li ntawd xwb. Tab sis qhov no koj xav tias tag no Nyab Laj teb muaj txog 10 ntau tus li ntawd xwb, ib hlis khom tau 100 triệu, ho yog 100 dhau 200 triệu no ces twb xav tias ib tug neeg muaj koob npe tag npaum yus qhov nyiaj los no tsis tau phim thiab tsis nyob yom. Yog tus neeg ua kev YouTube lag luam no tsis tas yuav ntau, txawm tias nws paub me me los qhov nyiaj tsis hais nws yeej nkag siab yom, vim tias txoj kev lag luam no tsis tas hais lawm, leej twg yeej paub yom qhov no yom. Yog li ntawd, kuv xav tias yog yus ib tug neeg ua kev lag luam no ces yus neeg nyiam mus rau sab lag luam no ces yus tsum tau ua YouTube mus rau sab lag luam, vim tias yus ua li ntawd thiaj muaj txoj kev vam meej pab tus kheej. Kuv tsis tas li ntawd los nws thiaj mus ncaj ntawm tus kheej yom. Yog tias yus tus neeg ua lag luam yus ua rau sab lom zem no ces ntshai nyias mus nyias ib sab los ib qho tias nyuaj rau yus thiab. Koj xws li koj mus rau sab lom zem no, tib neeg saib koj coob coob tab sis thaum lawv tej tuaj caum koj tej nyiam koj no tej tsis pab pawg ntawd tsis yog pab pawg kws nyiam koj txoj lus thiab koj txoj hauj lwm ntawd, lawv tej tsis txhawb nqa koj thiab. Txhawb nqa ntawm no yog tsis yuav koj cov khoom yom, tsis yuav koj cov khoom yom. Yus cov khoom no ib yam li peb Hmoob ces cov khoom no ces nws twb pib xav phem lawm yom, xav phem yog tias mus khoom, yog khoom dab tsi thiaj puas zoo tiag thiaj muab tiag. Mus khoom xws Nyab Laj mus tej khoom ne, Nyab Laj mus tej khoom ne Nyab Laj pab yus xwb os. Tej khoom ne, tej khoom no yeej tsis yog tias xws li maiv teeb lua daim txhua yam, tej lub taub no kuv Nyab Laj mus xws lub xov tooj tab tom thaij no yom. Cov no tag nrho cov neeg mus rau yus yom. Nej tsuas xav no nej thiaj tsis xav. Yog tias ib tug neeg mus khoom ne mus tsis zoo tias tus neeg ntawd xav tsis zoo tus neeg tsis txawj mus, yog tias nej mam ntxias thiab nej tsum tau raug lawv tej ntxias ziag puav thiab yog raug dag yom, raug dag yom. No xwb yog tias mus khoom ne tag nrho tej no khoom xws Amazon thiab Shopee Lazada txhua yam tag nrho yom. Qhov no yog ua cas yog dag tau ua cas yog tsis zoo na, yog yus tsis nkag siab thiab tsis paub thiaj tsis zoo xwb yom. Yog li ntawd tus neeg mus khoom yeej zoo ntawd yom. Es kuv txoj lus hnub no tsis txhais tau tias yog tias koj tus neeg tab tom ua lag luam ces koj tsum tau ua YouTube mus lag luam. Yog tias koj xav ib tug neeg tias koj mus ua rau sab khwv tau nyiaj YouTube no ces koj rau siab mus rau sab koj lom zem vim tias ob qhov tswv yim no deb, txawv deb kawg nkaus yom. Vim tias ob qhov tswv yim no txawv deb kawg nkaus thiab tsis sib xws tau yom. Tsis sib xws thiab nyias muab nyias ib sab lawm, thiab feem coob feem ntau tseem mus ua rau sab kws khwv ua YouTube tau nyiaj tab sis mas xav tsis tau thoob thiab pheej ua tsis ncaj, mus sab tod los tsis yog sab tod tsis yog xws li yus txoj lus ua tsis tsawg yus txoj lus yom, ua xws li lung tung yom, xws li tsis muaj txoj lus sib xws yom, xws li sai cuv des yom. Ib zaj video ib lub cuv des ib yam, ib zaj video ib yam cuv des xws li hnub no koj mus thaib kab tab nram si tag kis koj rov qab mus txhim xyoob txiv ntoo, hnub tom qab koj rov qab mus thaib zaub mov yog tias koj mus thaib no mas cov no mas yog tias txhais tau ua kuv lom zem thiab kuv muaj xwb yom, tsis yog ua khwv nyiaj khwv nyiaj. Koj ua ntau ntau no ces ib YouTube saib nws tsis sib ncaj sib xws txoj lus lawm nws tsis nyiam thiab ob los cov neeg lawv tej tsom saib ntawd nws tsis yog cov neeg nyiam txhua yam tag nrho li ntawd yom. Vim li ntawd ua npaum li cas los pheej tsis zoo, ua li cas los tsis muaj neeg saib no ces yog ib txhia kuv yuav tis no thiab. Thiab kuv txoj lus hnub no tsuas xaus li no xwb, yog tias koj pom tus muaj tus lom zem yog tias pab ntau koj tus kheej hos tias muaj qee tus koj saib yog muaj nuj nqis tias thiab no ces koj xub like chia sẻ hov kuv rov qab muab lub dag lub zog txuas ntxiv xwb tib yam kws pab tau peb yuav ua li cas thiaj li ua tau YouTube zoo, yog pab ua li cas peb thiaj ua tau lag luam zoo, yog ua li cas peb thiaj li nkag siab yam tom ntej xws li 2021, 22 mus, peb yuav tsum ua YouTube li cas thiab peb yuav tsum ua Facebook li cas thiab txhua yam yog kuv txoj lus hnub no tsuas xaus li no sib ntsib dua, nyob zoo.